ti zumhnak kan ngei. CCN channel min in nan kut kan in tlaih hna. CCN channel zohnak cu www.ccnchannel.net si lai. DC mino cheukhat le Dallas mino cheukhat zingka thlacamṭinak an nei. CBC USA Mino Leadership Training kai ah a rak rami DC lei Chin mino hna le Dallas khuasa Chin mino cheukhat hna cu ECBC biakinn ah November ni 22 kum 2022 zingka nazi 6 in 8 tiang thlacamṭinak an nei. ECBC Associate Pastor Chen Mong nih a hruai hna i Pathian bia saherh ciomi chimnak, tette khannak le thazaang peknak bia hna zong an chim cio tiah thawng kan theih. Thlacam cahnak le thlacamṭinak in an caan an hman hna. Hi thlacamnak kong he pehtlai in Pastor Chan Mawng nih cun hitihin a chim. Sicun hi bantukin tuzing caan ah mino kanmah mino Khrihfabu mino si hna seh, cun DC lei a rak kan tlawngmi kan nau le mino le cun bu dang zong in a kan telpi khomi mino pawl hmunkhat tiah thla kan cam tik hin zeitluk in dah keimah pumpak zong in thazaang tampi ka ngah. Kan mino hna ca zongah a hlei thazaang tampi si lai ti kha zumhnak ka ngei. Hi bantukin thlacamnak hmun ah hin kal khawh cio i zuam usih. Thla hmunkhat te kan cam si Pathian nih hin kan mino sinin hmang in rian tampi ṭuan lai ti hi zumhnak ka ngei ti kha tawi tein kan chim ta ko si ka lawm. Hi thlacamnak ah hin ECBC mino, DC lei mino, BBC mino le CRC mino hna an i tel kho tiah thawng kan theih. Kansas City ah CCOC second round board meeting an ngei lai. Thlanglei Chinram ah Khrih thawngṭha chim dingin tinhmi tlam a tlin khawhnak ding caah board meeting cu December ni 7 ah Kansas City ah tuah a si lai. Hi meeting ah zeitindah rian ṭuan ning a si lai, rian i phawtnak hna le rian i khinhnak kong fiang tein an ceih lai tiah Tutan meeting ah hin Chin miphun dihlak an i tel lai ti zong kan theih. CCOC second round ah rian ṭuan dingin min ai pe cangmi Khrihfabu komh pawl hna cu Pakhatnak ah Chin Baptist Churches USA, CBC USA, Indianapolis, Indiana. Pahnihnak ah Chin Association for Christian Communication, CACC, Hakha Chin State. Pathumnak ah Lairam Jesus Christ Baptist Church, LJCBC, Lawngtlai, Mizoram. Palinak ah Chin Christian Fellowship, CCF, Kuala Lumpur, Malaysia. Panganak ah Chin Christian Fellowship, CCF, Denmark. Hna an si tiah Lairam Bawipa Ram. blogspot.com ah Rev. Dr. Si Duh Kam nih a ṭial. Tulio CCOC Second Round Committee Chairman ah Rev. Dr. Stephen Hre Kio a si i Secretary le Director ah Rev. Dr. Cung Lian Hup an si tiah kan theih. Mizoram Laikhawlipi ah Lairam Gospel Centenary an tuah. Lairam Gospel Centenary puaipi cu Mizoram Lawngtlai khua ah khan kan hnu November ni 22 27 tiang hlunghlai taktak in an tuah i zumtu aa pum khomi thongkhat in thonghnih lengmang kan si tiah Reverend Dr. Chum Oi nih Lai Forum biaruahnak ah a ṭial. Hi puaipi ah Kawlram, Lairam le USA in Laimi khual tam nawn an tlung kho. Cu hna cu Hakha in CACC Choir minung 32, Thantlang Baptist Church in hlaremh bu minung 30, Thantlang Church Pastor Reverend Thawng Kam le upa pahnih, CACC General Secretary Reverend Dr. Lal Uk upa pahnih le Global Chin Christian Fellowship in Reverend Dr. Chum Oi hna an si. Mizoram Chief Minister Pu Lalthanhawla le a nupi, Lawngtlai District lubik Pu Ngun Lian Cung le a nupi zong nih an telpi hna pinah Mizoram chungbu kip hruaitu upa hna le North East India ram a simi Naga, Tripuri, Manipur le Zomi Baptist Association Mara Khrihfabu hruaitu tibantuk in minung 30 renglo zong an i tel kho tiah kan theih. Global Chin Christian Fellowship in Reverend Dr. Chum Oi zong caan an pek i voikhat phung a va chim tiah kan theih. Lairam Jesus Christ Baptist Convention le GCCF cu hmunkhat ah rianṭuan ṭimi an si i tuten centenary a zawhmi vialte kan i lawm dih tiin Dr. Chum Oi nih cun a ṭial chap. USA khuasa Laimi nih kan i ralrin awk. American cozah nih October kum 2022 in law thar an chuah hnu cun khaini sahdah le raza hna cu tlaih ding in USA police nih an kawl cuahmah cang. Hihi Chinmi dihlak nih kan i ralrin cio awk a herh. Kut cung i tlaih ton sual ahcun kum ruk thong thlak a si lai tiah New York police officer nih court ah a chim. Hi zukhnawm thil hi khoika in dah a rat i zei bantuk airline nih dah a phurh ti tiang kan hlat liopi a si tiah an chim fawn. New York State khua pakhat ah sianginn kai liomi pa kaa chungah kunza an hmuh caah police nih an tlaih i atu cu luatter a si nain hi thil zong hi a dai ko lai tiah zumh a um lo. I ralrin thiam a hau tiah Pu Joseph Ral Tong nih forum biaruahnak ah a thenh. Hi thil hi US le Canada ummi ko nih kan i ralrin cem a herh. India um Chin unau hna zong nih hi ram chung ummi kan unau kan dawt hna ahcun hi thil hi rak kuat hrimhrim ti lo ding ah nawlnak zong a cabia chungah cun aa tel chih. CBC USA Youth Leadership Training tlamtling tein an tuah. CBC USA hruainak in November ni 22 in ni 24 2022 ah Dallas, Texas khua ah tuahmi CBC USA Youth Leadership Training cu tlamtling tein an lim cang tiah thawngpang kan theih. Khrihfabu 16 in khua mino 58 an ra kho i inntek Khrihfabu paruk in mino 180 hrawng training an kai kho tiah CBC USA mino secretary nih CCN channel sinah thawngpang a kan thanh. Tutan kan training ah kan ruah ning bantuk in mino an tam lo. A hleikhun in Dallas inntek mino hrimhrim an kai kho, an kai kho lo tiah thawngpang kan theih. Cun khual lei zong in a rami mino khual zong an tlawm ngai fawn tiah Secretary nih CCN channel sinah a chim chap. Nikum mino camp kan tuah lio ahcun mino 350 in 400 kar nifate kan rak kai kho nain tukum kan training cu mino tlawm ngaingai kan si caah hmaikum lei in cun zeitindah mino kan tam khawh deuh lai timi kong ah CBC USA mino upa hna nih fak deuh le ngan deuh in kan ceih chap a hau tiah a chim chap. CBC USA cu Khrihfabu tlawmte in rak thawkmi a si nain nihin ahcun CBC USA ram chungah Khrihfabu a kan funtomtu bu ngan bik a si cang i Khrihfabu chungtel bu 58 an si cang tiah thawngpang kan theih fawn. Tutan training ah a rak kai khomi CBC USA Youth Coordinator, President le Secretary hna cun a dangdang hna zong CCN channel nih biahalnak le biaruahnak cun an cawlcanghnak kong zong CCN channel nih va zohnak tlamtling tein kan ngei i cu vialte kan ngeihmi hna cu nihin a rak kan leng khomi pumpak pakhat cio nih CCN channel in kan in rak hmuhsak hna lai. NBC i treasurer rak ṭuanmi Myanmar Baptist Convention i treasurer rak ṭuanmi Saya Chia Mu timi Lau pa nih khan zapi lak ah chim bak men mi si ka zapi lak i chim ni cu tiah vei tungya timi chim kha pakhat pa nih duh le hal tuk hna ti na khan minung va hal lengmang ka ṭha lo ti chimnak tu ah khan kei chim ding ka si ko i midang pumpak cu va ṭhi khai hna lai ti ka zum lem lo. Atu na i pawl kai hlan i midang pumpak cu a va fek la lo tiah ti ka ruah. La a fek ti kha hi ka cauk chung te ah khan palinak tiang lo kan lim kha. I asked for patience and God placed me in situation where I was forced to wait. Lungsaunak hna hi kan hal ti si cu a ngaingai ti ahcun lungsaunak hi a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo. Kan ngei viar kan hmang duh lo le si. Sia Charlie, CCN Channel nih biaruah kan in duh ko. A pakhatnak ah na tuan tawi na kan chim kho hnga maw? Keimah ka min tak cu Ronald Charles Nunuk ka si. Ka khua hi Thantlang peng Bungkhua in ka si. E ka pa hi Pu Nunuk ka si i tu hi kan chungkhar tein US Milwaukee, Wisconsin State ah kan um. Keimah hi tu lio ah Carson Chin Baptist Church ah caantling pastor ka ṭuan lio si. Cu pah cun Central Baptist Theological Seminary ah MD final ka kai lio si. Cun atu lio hi Chin Baptist Churches USA ah mido mino coordinator ka ṭuan lio si. Cu cun Pathian RMTC ahcun hmaithla hin American Baptist Home Mission Society coordinator to Burmese refugee rian hi part time in ṭuan kai tim. Cucu tu lio i ka sining cu a si. Kan CBC USA Youth Leadership Training na kan hruai ning ah hin a ṭha tuk hringhran i kan i lawm. Na kan hmuh ning, kan cawlcangh ning hi na kan chim kho hnga maw? Pathian lamhruainak thawngin CBC USA nu le pa hna nih timhlamhnak an neihmi chungin kan tuah khawhmi ca hin nu le pa cung zong kan lawm i tutan kan tuahnak hi a ṭha tuk hringhran. A ruang cu mino hna an cawlcangh ning, Pathian an duh ning, an lungmun biatak ning kan zoh tikah hi thil nih hin hlawknak tampi a chuahpi ti zong hi kan hmuh. Cucaah cun hika Lai mino hna US ram ah an tlau rua lai tiah nu le pa nih tampi nan ruah nain an ṭhangcho chin lengmang biaknak lei ah. Kawlram lei rami pastor pakhat nih kan khua phanh lio a ka chimmi cu mino ngaingai ti ahcun American hlah he maw Laimi ah Pathian a duh cemmi nan si rua tiah ka ruah ti zong a kan ti. Nihin ni CBC USA mino hna an cawlcangh ning nih hin thazaang tampi a kan pek i Pathian zong an duh ti kha fiang tein kan hmuh. Cucu keimah nih ka hmuh caah hi bantuk training leadership training hi tuah lengmang si ti zong hi ka thlacamnak zong si. Hmailei zong a tuah lengmang ding hi CBC USA mino department nih kan zuammi a si. CBC USA mino caah saduh na thahmi le chunmang na menhmi na kan chim kho maw? CBC USA pi nih hin saduh ka thahmi cu Laimi ca hruaitu ṭha, biaknak lei lawng si loin ram lei ca hruaitu ṭha siseh, kan Lairam a sifakmi a luatnak ding caah cun fim mifim tampi, cathiam tampi kan chuah hau. Cu hna an chuah khawhnak ding caah American ram ah minung tampi nih an ton tawnmi lungdornak, thazaang dernak ruangah siangkai te hna an tlolh viarmi ca hin mino hna thazaang kan pek hna lai, an lungṭhawng lai, kan bawmh hna lai, thla kan campiak hna lai. Cuticun vawlei lei he biaknak lei fimnak he ka hin khat usih law cuticun thiam hna sehlaw ni nikhat ah Lairam caah sersiamtu kan si lai tiah ka ruah. Cucu Pathian nih Lairam hi rum seh ti thluachuah a kan duhmi kha hiti ai thawk ahcun Lairam cu cu thluachuah caco kho ding taktak kan si. Cucaah cun mino hna kan ṭhanchonak hi ka duh bikmi si. CBC USA zong kan i tinhmi cu CBC USA pi nih Lai mino vialte zei bantuk mibu an si ah, zei bantuk minung an si ah, a peng a tlang an si ah, minak an si ah, an taksa ran ah kha vialte thleidannak kha si loin Lai mino an si ko si ahcun an ṭhanchonak ding caah khan kan i timh bikmi le kan i ruahchan bikmi cu a si. Minung mino ṭhanchonak hi kan i timh bikmi cu a si. CCN channel sinah biacahnak kan duhmi um maw? Hi bantukin keimah pumpak dong bia nan ka hal caah lawmnak tampi ka nei i CCN channel hi kan rak ka zoh tawn lengmang i a zoh a nuam tuk. Thawngpang zong kan thei kho. Mirang holh thiam lomi ca lamang ahcun thawngpang laknak ṭha ngaingai si. Hmailei zong ah thla kan in campiak hna. Hmailei tu ahcun example ah khi vei bantuk biaruahnak hei ti bantuk cabuai te ka ser u law pakhat le pakhat biaruahnak, cun pastor te hna he biaruahnak, community leader hna he biaruahnak, cun ram hruaitu hna he biaruahnak le cu cun thil ṭha lei lawng chim si lo khin thil chia lei hmu khotu, negative lei zong hmu khotu thil he kan ko ti hna u law discussion table te khi tuah kho u law zarkhat ah voikhat si lo thlakhat ah voikhat nazi cheu nazi pakhat hrawnghrang te khi conversation cabuai bantuk te biaruahnak cabuai te khi tuah u law a ṭha lai ti ka ruah. Hi keimah ruahnak si. A ṭha bik cun nanmah zong nan thei cem lai. Tampi kai lawm. Pathian in thluachuah pe hna seh. Hi bantuk hin biaruahnak caan ṭha na kan pek i kan i lawm tuk. Atu lio CBC USA mino hruainak ah hin na ṭuan liomi le na min na kan chim kho maw? Ka min cu Stephen Thang si le Calvary Chin Baptist Church Kentucky leng ka si i ka ṭuanmi cu atu le CBC USA mino kum thong hnih le kum 12 15 tiang ṭham ah khan president, mino president kha ka ṭuanmi ka si. Ka lawm. Mah hi leadership training nih hin zei hi dah aa tinhmi a si? Hi leadership training hi hau paoh cu kan i ruah ning cu kan i dang, upa a zaten cu maw le keimah nih keimah ka pumpak kai kan i timhmi tiah ka ruahmi hi cu USA ah khan Khrihfabu tampi kan ngei. Tampi ngei tikah a phuaisi tampi zong um i kha phuaisi pawl hi a caan caan ahcun hruaitu le hruaimi karlak ah a ruazia kan thiam lo nak hna tampi. Cu pinah kan cawlcan ah rianṭuan in hna ah khan pakhat le pakhat kha hmunhma kha kan i palhmi hna khan tampi um. Kham tu thil hna hi zeitindah hmailei ah mipi le hruaitu le hruaimi lungrual te kan kalṭi khawh lai, a caan caan ah Khrihfabu pakhat i hruaitu hna, Khrihfa upa hna lungrual tein zeitindah an kal kho lai, kan zate in voikhat kal le kalṭi ahcun zeitluk in dah thazaang kan ngei deuh lai timi kha saduhthahnak zong a si. Cu pinah hmailei kan mino pawl hmailei ahcun hruaitu zong aho paoh kan si kho. Aho paoh nih hruaitu si khawhnak dirhmun kan si i kan zuam ahcun Pathian lei ah kan biatak ahcun hruaitu si timi te kha kan saduhthah cu si. Zei hi dah nan i tinh i nan i tinhmi cungah nan tlam a tling maw? Timi punghman ummi ah khan timi tlamtlin ti cu zakhat ah zakhat cu zeitin hmanh ah si bal lo. Mah balte minung hi zat cu kan tlamtling ko kan ti ko la. Ka lawm. Kannih zong kan i lawm tuk ve na caan na kan pek i. Pengpeng tu lio CBC USA mino hruainak ah na ṭuan liomi le zeidah ṭuanvo na ngeihmi na kan chim kho maw? Se tu lio CBC USA mino hruainak ah hin secretary chung ṭuan ka ṭuan lio se. Cun inntek lei in hin a tlangpi in hi kan training ca a tlamtlin khawhnak dingah ṭuanvo a ngeitu pakhat dirhmun in ka dir lio si. Hruaitu lei in a hernak le a nuamhnak hi zeitindah na hmuh ning? Se hruaitu lei hin atu lio kan sining ahcun dirhmun pahnih khan in a dirmi ka si caah te a pakhatnak bik ah secretary dirhmun in vun vun chim cun Dallas mino nih an kan zohkhenh ning cun an kan tlangtlak ning a ṭha, a tlamtling dih, a nuamh zong nuam ngai. Cun a har deuhnak pakhat tiah khin tlamtlin deuh lonak bantukin te a um lem lo natein kan mino hna hi tam deuh hna seh ti khi secretary dirhmun in cun ka saduhthah a si. Natein tutan training a rak kaimi hi an tlawm deuh caah hi te hi lungnuamh lonak a um cu lawng cu si ko. A dangdang cu a tlamtling dih. Kalay inntek lei siseh cun khual lei in a rami zong tlamtling tein kan sin an phan kho i kan i lawm ngaingai ko. Inntek lei in a hernak le a nuamhnak hi zeitindah na hmuh ning? Inntek lei hi a pakhatnak ah nuamhnak kan chim hmasa lai i a nuam ngaingai hi bantukin kanmah le kan hmun le kan inn le kan lo cia te ah thawngṭha ṭha ṭha kan theih cun kan hmuh bal lomi kan theih bal lomi CBC USA ah chungtel a si vemi Khrihfabu dangdang mino hna he te hi bantukin hawikomhnak kan ngeihmi he inntek lei in cun kan i lunghmuih khun imi a ṭhatnak si rua tiah pumpak zong in ka hmuh khawhmi si fawn. A harnak hi cu tampi cu um lem lo. Dallas belte cu tam deuh nih cun theih si caah Dallas hi kan khua a kau cun kan umnak hmun hi ai hlat deuh hna caah hin khual kan zohkhenh hna nak ah hin tlawmpal te harnak kan tong. A ruang cu khual vialte kha inn ah tlun inn kan phawt hna tikah kha khual vialte khawmh ṭhannak le cun kha khual vialte zohkhenhnak tlunkalnak ah khan tlawmpal te harnak kan tong deuh. Natein tlamtling ko tiah zumh tlamtlinnak kan ngeih ca khan tampi kai lawm fawn. Nuamh cu kan i nuam ngaingai ko. Kan i lawm tuk. Nan rianṭuan ning kan hmuh tikah kanmah zong kan i lunghmuih ngai te. Se ka CBC USA mino nan rak dirkamh i cun ka zakip in hi bantukin training ah hi bantukin biahalnak caan ṭha nan kan pek ca zong ah keimah pumpak zong in kai lawm i CBC USA mino aiawh zong in kan i lawm. Si kan i lawm tuk. Tutan mino hruainak ah hin na ṭuan liomi le na min na kan chim kho maw? Si atu CBC CBC USA mino ah hin ngunkeng aiawh in ka dir lio a si. Keimah ka min cu Hlawn Kip Tlem ka si. CBC USA mino training caah hin phaisa lei in zeizat dah timhtuahnak nan ngeih? Si CBC USA atu leadership training tuahnak ding caah hin kan pale nih thonghra kan pek. I mah pinah hin inn tekte nih Dallas hika zawn inn tekte a simi nih hin rawl le a dangdang kan tlun innak vialte khual kan tlun innak vialte hi anmah nih ṭavuan a kan lak i kanmah CBC USA mino sin a chuak ka ti ko la mah cu thonghra hi si. Sicun tutan mino cawlcanghnak ah hin naa lungsimi le naa lungsi lomi na kan chim kho maw? Si lungsinak ka thok la maw? Si lungsinak cu a tam lengluang. I atu ah tunai discussion an tuahmi zong ah te mah an chimmi cu group cio in an van chimmi cu ṭhawnnak lungthin ṭhawnnak confidence mah le mah confidence neinak te hna an ngahmi ka hmuh tikah hin tampi kai lawm. Cu pinah pakhat le pakhat zong i theih deuhnak cun kei hi atu awi khatnak ka rak rat si ve tikah a ṭha tuk tin ka hmuh i kai lawm tuk i tampi kan i chap ti ka hmuh tikah hin kai lawm. I pakhat belte ka lungtlin lomi CC ah hin cun atu CBC USA ah hin Khrihfabu in 58 kan um va si ko mah ah hin hika atu leadership training ah ai tel khomi hi pakul hmanh kan tling lo i mah tu hi ka lung ṭha lo i ka siaherhnak bia hna zong si i hmailei han cun mah nak tampi hin bu kip in minung pakhat cio tel cu rak ra kho ve hna seh law cu kai ce na thai ka lungtling chinchin ha ti kha chim ka duh kai lawm. Kan i lawm tuk hi vialte caan na kan pek i. Si kai zong kai lawm tuk keimah pumpak ne zong in kai lawm tuk i CBC USA mino IO zong tampi kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kai lawm. Tutan mino youth camp na rat tikah hin naa lunghmuih ngaimi le zei hi dah kan Lai mino caah hin ruahchannak cheuh na duhmi um maw? Kai lawm. Mah bia hna hi bantuk na ka hal tikah lunglawmhnak tampi ka nei. Tutan CBC USA mino i leadership training hi Ahin lunglawmhnak tampi ka nei, kai lawm ngaite, ruahchannak tampi ka nei. Zeiruang kai lawmh kan ti si ahcun mino tampi nih biakinn an kaltak cuahmah le Khrihfa biaknak Pathian um lo ti tiang hmanh ruahnak tampi um lio ah le America ram ah mino tampi an tlau cuahmah lio ah minung 200 reng lo, minung 300 reng lo pi hi vialte hmunkhat te Pathian bia kan hon cawn duhmi le hi hruaitu leader kan hon ṭuan duhmi lungthin ka hmuh tikah tampi lunglawmhnak ka nei i hihi thazaang tampi ka lakmi ka hmuhmi thazaang tampi ka hmuhmi a si ti kha in chim ka duh. Atu tan mino khem ah hin zei nih hin dah na lung an ton bik? Tutan kan i tonnak bik ah ka lung a ka tong bikmi thil cu kan sayapa cung ah pa number one a si. Kan sayapa an kan cawnpiakmi a ṭha ngaite. Pumpak in keimah lila zong thazaang ka ngah ngai. Tampi cawnpiaknak kan hmuhmi. Cun pahnihnak ah CBC USA mino hna kan hruaitu hna an cawlcangh ning tete ka hmuh tikah hin kai lunghmuih tuk. I hruaitu an pihta ngai ka ti. Hmailei cun a pathumnak ah a kaimi vialte hna cung zong lunglawmhnak tampi ka nei kai lunghmuih tuk. Cun Dallas i ummi Khrihfabu buruk i fonh in hiti rawl nan kan pek ning te hna serving nan tuah dan restroom te pawl nan thenh dan di registration na kan tuah ning te hna mu security nan tuan khawh mi te hna a karlak in nan cawlcanghnak te hi teamwork nan ngei ngai ka ti zohchun awk tlak ngai ngai nan si ka ti ka lunghmuih ngai. Oh, na min le na Khrihfabu min na kan chim kho hnga ma? Keimah ka min cu John Zathleng ka si. Keimah hi Indiana Indianapolis in CEBC Chin Evangelical Baptist Church in Associate Pastor ka ṭuan lio a si. Indiana in ka si. Tampi kan i lawm. Tampi kan i lawm. Ka lawm, ka lawm. Oh, sia atu tan leadership training an tuah mi hi zeitin na hmuh ning a si? Kei hi a caan caan te lawng ah ka rak i tel kho i ti. A ṭha ngai i kam a belte minung nan ka ruahnak nan tlawm deuh. Ca cucun Khrihfabu 58 kan um i te pakul lawng nan kaimi kha tlawm deuh tiah ka hei ruah. I nan tindan cu nan nuam bak te kan hmuh hna le te a ṭha ngai. I hmailei zong ah tuah lengmang ding ah hi cu vei tuah lengmang ding ah ṭha tiah ka ruah fawn. Mah bantuk in mano zong thazaang tampi na rak kan pek lengmang i tampi kan i lawm. Mino leadership training hi live na kan thlah piak a zohmi hna an tam pah maw? An tam ngai ko an ti. Se, an tam ngai ko. Percentage hna ta zeizat dah an si hna na thei pah ma? A dihlak lawng ka theih i 2000 hrawng an si ko. Tutan mino camp ah hin zeidah na hmuh ning si mino cawlcangh ning hi na lung a tling ma? Ṭha ngai ko ka te kan ṭhangcho ngai ka tiah ka ruah. Kan siapa nih hin nangak tlangval kong deuh hi a chim tikah hin zeidah na hmuh na ruah ning na pom ning pasta ani hin. Mino kan si bantukin kan ton taktakmi thil pawl kha piang tein kan theih lawlaw kha ṭha ko te ka ruah ve. Nang zong tlangval na si ve caah si la cu. Si si kan i lawm. Na Khrihfabu min le na min na kan chim kho hnga maw? Keimah ka min cu Ena Sung Chin Tial ka si i Sansan tina kan auh. Kei hi Indianapolis CEBC Chin Evangelical Baptist Church in a rami ka si. Tutan prayer a kan hruainak chungah hin zei na thazaang naa lak ning a si. Cun cu deuh in rak kan hruai selaw zei na thazaang hi kan i lak kho deuh hnga tiah na ruahmi na kan chim kho hnga maw? Kan praise and worship lei hi a ṭha ngai. Hruaitu zong hi an thiam, music tumtu zong an thiam, a satu zong hi an thiam ting ka hmuh. Cun zeidah thazaang lei ah a ṭha ngai ka timi cu hruaitu pawl khi mipi an lungthin khin lak an thiam tuk. Mah te kha a herh tukmi si praise and worship kan hruai tiah cun mipi lungthin kha zeitluk dah kan lak khawh la timi kha a herhmi si. Natein zeidah kan baunak si ti ka ruahmi cu kan baunak te khi si lem lo. Thil pakhat te chim ka duhmi cu kan hla pawl khi kan Lai hla pawl khi an sau tuk hna, a verse khi an tam tuk hna tikah khin a ṭha lo ting ka hmuh. Zeiruang ti cun kan hla kha a verse tam tuk ahcun kan zah kho ti lo. Kan zah khawh ti lo tikah khan cun lungthin tak in kan sa kho ti lo ting kan zoh peng tikah khan lungthin tak kan sak khawh ti lo khin a si khawh ahcun kan hla pawl kha a sau papi tu zong praise and worship sa mu a tawi deuh in siseh law kan zah zong fawi le i lungthin tak te mitchim bu te zong in kan sak khawh ah a ṭha nga ti kha ka zumh. Cun a ṭha ka timi cu mah kha si i cun atu bantukin hla zong a kan cawnpi mi hi a ṭha ngai hna. Hla ka ya cun kan hla pawl kan praise and worship khi aa dang cio hna, bu khat le bu khat khi mah khan atu bantuk hla kan cawnpi ah khan cun kan hla thiam mi kha aa khat cang lai ca khan kan ṭhangcho ngai la ti zong kha ka ruah. Mah ti cun zeitindah ka ruah rih ti si ahcun overall in cun kan praise and worship hi a ṭha ngai. Hruaitu zong an thiam, music tumtu zong an thiam i a satu zong an thiam ka ti bantuk khan kan ṭhangcho tuk. Mirang van hai lo bak kan si, kan za bak te kha ka hmuh ning si. Tampi ka lawm. Na min le na Khrihfabu min na kan chim kho hnga maw? Kei ka min cu Hlawn Ziang ka si. Ka Khrihfabu min cu Zophei Christian Church si Indianapolis in a si ka lo. Tu lio atutan leadership training na rat tik ahhin ruahchannak hin na ra maw cun Khrihfabu ah hin zei hi dah ka phorh hna lai tiah naa lunghmuih ngaimi na kan chim kho hnga maw? Ruahchannak ka rak ka ratmi cu hruaitu sining hi zeidah lawh timi hi theih ka duh i macun ka ra macun ka rat duhnak hi tampi a um i macun kan Khrihfabu ah hin phorh ka duhmi hi ka chim sa cun a tam tuk lai nain khan ka nunnak ah hin langhter kai tim i macun ka hruaimi ka Khrihfabu ka mino pawl zong hi a phunphun ka kan cawnmi vialte hi thanh ṭhan dih hna kai zuam lai tiah ka ruah. Ka lawm tuk. Tutan CBC USA Leadership Training an tuahnak ah hin naa nuam maw zeitindah thazaang naa lak ning si? Si a nuam ngai atu voi ka voi khanak rat si ve te. Thazaang kai lak mi ca kan cawnpiak mi hi mino lei kam i mu mino nih hin Pathian lei kalnak ding ah zei bantuk dah kan herh timi khi mu ke khi mino lei deuh khin vawlei lei zong si a mino lei duh ning deuh an tampi a kan cawnpiak ti kan mah he ka uar ngai tin ka hmuh. Zei hi dah a kan cawnpiaktu hna sin hin sia te hi zin dah hi deuh hin rak kan cawnpiak hna sin mino caah hin a ṭha deuh chinchin hnga tiah na ruahmi um ma? Kan tlangtar leadership training ti sil takau ke kilei khin leader training lei deuh hin mu tam deuh le he to rak kan cawnpiak na se law kha kha ke ma ka lung ka lung duh se ma ka. Tutan mino leadership training ah hin zeitindah na hmuh ning a si? A nuam tuk, a ṭha bak ti ka hmuh ka ruah ning cun. Hmailei zong ah tuk hi kan tuah piak peng kho hna seh a ṭha hna. Khi hawi zong khi tampi kin tong kho mu cun Pathian bia zong khi cawnnak caan ṭha kan pek khawh i mah kha ṭha. Cun group a kan ṭhen ning tete khi a ṭha tuk ka ti zei ruang ti cun pakhat le pakhat kan i theih lomi khi group ning tete khi hawi thar kan ngah le a ṭha tuk. Dr. Cung Lian Hup nih hin mino nangak tlangval deuh kong hi tam deuh a chim caah hin zeitindah na feeling si? Um, atu cang hi mino deuh kan si caah hin a ṭha ko ka ti ka ruah. Um, amah zong aa dawh fawn i a chim ning cu ko. Mah bak kha si. Training ah hin zeitindah na hmuh ning si naa nuam pah ma? A nuam tuk ka ti. Kaa nuam ngai. Zang nang ta zeitindah thazaang naa lak ning naa nuam ma? Tutan mino training hi. Kaa nuam ning ca chim le re zia hmang ka thiam lo. Tutan mino leadership training ah hin naa nuam ma zeitindah na hmuh ning si? Ah, kaa nuam bak tutan cu. Phundang deuh khi si nain kaa nuam bak kei cu. Dr. Cung Lian Hup nih hin nangak tlangval kong deuh ti a chim tikah hin zeitindah na feeling si? Ah, phundang bik hin a kan cawnpiak la voi dang khi cu mino deuh cu capo nak her cu khirong ke ka uar bak ko khi a chimmi vialte khi ka pom khi i kalh ding si ko manan a chimmi vialte ka pom dih ko kei cu ka ca cang tha tuk. Kan mino leadership training na rat tikah hin naa nuam ma zeitindah thazaang naa lak ning si? Ah, ka nuam ngaingai a ṭha taktak hi hi hmailei zong ah hi bantuk hin pehzulh khawh zuam peng ko hnu sih kai nuam taktak. Leadership training nan rat tikah hin zeitindah nan hmuh ning a si? A ṭha ngai. Mino leadership training ti a min an phunmi zong hi a ṭha ngai. Ya ti cun Laimi hi Laitlang kan um lio cun leadership training timi zong hi kan kai kho bal hna lo. Theikam hmanh ah kan um kan tuah kho lo kan va kal kho bal lo atu cu CBC USA mino hruaitu hna cungah kan i lawm. Hi bantuk kan tuah piak lengmang hna seh kan ṭhangcho chin lengmang cun saya te zong an thiam chin lengmang kum khat hnu kum khat in kan kan ṭhangcho chin lengmang hmailei zongah tin ra kan tuah piak lengmang seh tiah Dalat Khrihfabu mi nih hin an zoh khualtlung an don hna dan hi zeitindah nan lungsi pah ma? Ṭha ngai ko, kan tling ngai ko. Tuten mino leadership training ah hin nan nuam maw? Nuam, nuam bak. Nai nuam ma Deno? Ka nuam ko. Zeitin khualtlung an zohkhenh ning hna hi nan nan lungsi ma? Mm, si. An thiam an ṭha bak se Dallas lei pawl an fel tuk. Ah, nuam ngai ko. Thazaang cu tampi kan ngah ve. Tutan mano leadership training ah hin an zohkhenh ning hna ṭha ma nan rawl hna thaw ma? Mm, a thaw ngai ko, an meh thak a thak tuk. Nan nuam ko lo ma mano lawng te kan si tikah hin. Mm, nuam bak. UNHCR zung cu ram thumnak in kir a duhmi Chinmi hna caah a si. UNHCR zung Hakha i onnak ding kongah Chin ramkulh Chief Minister Pu Hung Ngai nih ramleng a um rammi hruihpiang lohta pawl ramchung i anmah le an hmunhma an khua cio tlunnak nawl kong kan i ruahmi a si i kir a duhmi hna caah kirnak lam kan kawlpiakmi hna a si. President Ting Sing zong nih a rak chim ciami a si i luhnak nawl pek an si tiah a ti. Asinain dual citizenship timi ram hnih miphun sinak belte aa tlaih lai lo. Kannih Chinmi ramleng um pawl zong kir a duhmi cu kir khawh a si ko. An rak tlung lai i an nu le an pa sinah an um ko lai. Midang bantuk in camp tu cu tuahpiak an hau hnga lo. An nu le an pa chungkhat an um ko i anmah sinah an um ko lai, tiin a chim tiah Vuanci Pu Van Thawng nih November ni 22 ah Chin State cozah le UNHCR rianṭuantu kuzale hna Chin State cozah zung tonnak an ngeih lio ah a chim. Hakha ah zungkhuai zong an rak on te lai i hmaikum March thla ah an ra ṭhan te lai tiin a chim chap tiah November ni 28 chuak The Hakha Post nih a thanh. Time magazine nih thimmi kum 2022 chung khuavel minthang bik ah U Ting Sing le Daw Aung San Suu Kyi an i tel. Vawleicung magazine minthang bik a simi Time nih thimnak a khawmhmi kum 2022 million ngan ah Kawlram in Ting Sing le Aung San Suu Kyi cu hmunkhat te ah thimfung an tarṭi hna. Hi thimnak cu online in vote an si hnu ah editor board nih December ni 21 ah thanhnak a tuah te lai. Asinain kum 2022 chung i news ah a cuang tam bikmi tu cu December ni 14 ah thanh a si lai i December ni 12 zan tiang vote peknak caan on a si. Atu tiang ah President Ting Sing le Daw Aung San Suu Kyi cu vote 27,268 in number 15nak ah an um i vote ting hnih le 21,104 in Egypt President Mohamed Morsi cu number pakhatnak ah a dir. US President Obama cu vote 45,773 in number pariatnak ah a dir i Hillary Clinton tu cu vote 27,380 in number 14nak lawng ah a um, tiah November 28 Mipzama News nih a ṭial. Falam mipi nih Dr. Za Hlei Thang CNF an don lai. Chin National Front ruangah Falam khuami pawl retheih le harnak a tongmi hna hnemh ding le ngaihthiam hal ding in Dr. Za Hlei Thang le a hawile 33 cu Falam ah an phan lai tiah Chinland Today nih a ṭial. Zeitiset Falam ah an phak lai hngalh a si rih lo. Zei si hmanh ah Falam an phak tikah cun sunglawi taktak le hlunghlai ngai in khua mipi nih don an timh hna. Donnak ah sia pahnih le vok pathum thah ding in timhnak an ngei. Minung 2000 renglo nih rawldum ṭi le topinak an ngei lai tiah thanhchap a si. Hi an i tonnak ah a hung chuak khomi hna chungin CNF ruang i harnak a rak ingtuartu hna kha topinak le tlunkalnak man pek a si lai tiah Chinland Today nih a ṭial chap. Cozah le CNF a voi thumnak Rangoon ah an i chawn ṭhan lai. Cozah le CNF a voi thumnak i chawnh ṭhannak cu a ra laimi December ni 7 in ni 8 tiang Rangoon ah a si lai tiah ramdaihnak lei rianṭuantu upa hna sinin thawng theih a si. Tutan cu CNF Center lutlai Pu Zing Cung nih a vun hruai hna lai i Pu Thomas Thangno le a dang upa a ra bal rih lomi hna zong an ra cang lai. An zapi in upa 21 an si te lai. Hi chungah a ra ciami pinah Supreme Council chung i upa pahra an i tel lai. Cozah he i tonnak an ngeih dih in Rangoon ummi Chin upa hna le Chin Miphun Party hna he zong tonnak an ngei lai. Rangoon lei tonnak a dih in Hakha zong ah an rak ra lai i khuami zapi le party pawl hna he zong tonnak an ngei lai. An caan hman ning belte an phanh hnu ah aa thlengmi a um kho tiah CPTC in Rev. Tluang Ceu nih The Hakha Post sinah a chim. Tutan cozah he tonnak ding ah CNF remdaihnak hruaitu pawl cu December nili ah Aizawl in an rak pok te lai tiah theih a si. Tutan cu CNF lutlai upa an tlin cang lai caah donnak zong cu hlan CNF upa don ning nakin sunglawi deuh don ding in. dingin timhlamhnak zong khua upa nih an timhlamh cuahmah lio a si. Hakha khualai lansung in don a si lai i Grace Hotel ah an i ṭhum lai i zapi tein donnak an chuah cio ding in sawm nan si tiah Rev. Tluang Ceu nih The Hakha Post sinah a chim chap. Chinram chaklei khua cheukhat ah kumvoi a chia. Chin ramkulh chung Thlantlang peng, Zahnak tlang, Matupi peng le Mara khua cheukhat pawl cu thlichia nih an facang hmun a hrawh caah kum a vui lo i kum khat ca ei awk an i za lo tiah khuami chimnak cu Khonumtung nih a ṭial tiin Faiceu Journal website nih a langhter. Khuami tam deuh hi nel lei le tlanglo tuah in paw aa cawmmi an si tikah khua 40 hrawng cu thlichia hrawh ruangah eiding facang harnak an tong ko. Khua 11 umnak Zahnak tlang ah khua khat lawng hi kumchiar an zun tawnmi zaceo an zun i a dang cu a rawh a hrawh dih ti a si. Kannih cu kan khua ning in ṭin 700 lawng a vui. Kum dang ahcun ṭin 30,000 hrawng a vui tawnmi a si i thlichia nih a hrawh dih tiah Zahnak tlang in khuami pakhat nih a chim. Mara peng khua 30 hrawng zong an rawl zun caan ah kumchiar kum caan a ṭhat lo caah rawl a rawk dih. Khua cheukhat in khuami hna cu innkhat ah facang ṭin hra in 15 hrawng lawng an zun i a tlawm tuk. Hmaikum caah ei awk an i za hrimhrim lai lo tiah The Hakha Post editor Lalawmpuia zong nih a chim. Suh Ci le Ting Sing vawleicung khuaruat kho bik an si. America Foreign Policy magazine nih kum 2022 kum caah vawleicung khuaruat khotu bik minung 100 an thimmi hna lakah Daw Aung San Suu Kyi le U Ting Sing cu pakhatnak ah an min an tar hna. Daw Suh le Ung Ting Sing an thimnak hna cu rialditmi chungah rian biatak tein an ṭuanmi hna an ṭuanmi hna an si tiah magazine nih a langhter. Pahnihnak ah Tunisia President Marzouki a si i pathumnak ah Bill Clinton le Hillary Clinton an nupa in hmailei caan ah khuaruat kho ṭhan dingmi ruahchannak he an thim ve hna. Tingsing cozah nih ramkhel ruangah thongtlami pawl luatnak an pek hna i media zalonnak zong an pek hna nak thawngin US ram nih dantatnak Kawlram cungah an chiahmi pawl zong an lak cang hna. Kum 2022 thawk in US le Kawlram pehtlaihnak zong an fehter ṭhan. Mah hi kong cu Foreign Policy magazine tawlreltu hna nih an langhter chih tiah The One Star nih a ṭial. Hillary Clinton nih Israel ralrinnak a pek. Jerusalem in nichuahkam le West Bank ah Israel mi umnak caah inn 3,000 hrawng Israel nih sak ding a timh mi cu US nih a mawhchiat ngai. Hi timhtuahnak hi Israel le Palestinian karlak ah daihnak a umter kho lomi a si tiah Mrs. Clinton nih a chim. Israel nih West Bank le Jerusalem in nichuah leikam ah an lak hnu Israel mi tingnga hrawng khua an sa cang. Hi khuasaknak hi international law nih a onh lomi a si. Asinain Israel nih kanmah ram a si ko tiah fakpi in an dirpi vemi a si. Palestinian state dirhmun UN ah kaiter a si khawh tlawmpal ah Israel nih hi bantuk in umnak caah biachahnak a tuahmi a si. UN ah Palestinian sinak kaitermi nih hin Israel Palestinian karlak ah daihnak ser a hertertu Chin a si lai tiah US nih cun a hmuh tiah Global Chin website nih a langhter. Hi vial hi zarhkhat chung komkhawmh khawhmi thawngpang cu a si. Hi hnu hmailei zongah CCN channel rak kan leng peng ding in kan in sawm hna.